Ай, подружка. На, не дейсің еме. Мен жігітті мен танышып ал. А? Аты Данияр, еркелетіп данчик деп қоямын. О, жақсы бе. Мен дағы жаңы жігітім танышып ал. Аты Нұрлан Насип, еркелетіп Насип Нұрлан деп қоямын. Ай, емде, сен жігітің оштық бұ. Қаяқтан білдің? Қашы көзі қап қырағы. Сен обедейсің, бұның бір қашына 10 қыз жығылады. Екінші қашына 10 қыз жығылады. 20 қыз жығылып тұрған жерінен мені таңдады. Сенікіне 20 қыз жығылса, менің жігітім бір жылмайып күлгенде, екі тішінің ортасынан 20 қыз жетелесіп өтіп кетеді. Мына мен чоң болғандығыма байланыштуу кыпчылып калгам. Ай. Подружка. Эй. Мына мен жигитим кийингенин көрдүң, кричит кийинет асаң. Абдан сонун го. Каяктан алгасыңар? Өз колум менен Анталиядан алып кеп бердим. Анталиядан не? Музыкай сатпайбы экен. Сен жігітің дәл атақ нечеге киінеткен, а? Оуа, білесің ғой. Қаяқтан киінесің, әр? Дордойдан киінеміз. Не, үйден киінсең, әр, бой ба? Эй, ананчы, менің жігітім менің киінгеніме кіріспейді, мен қалғандай киінем. А, менің жігітім ондай нәрсеге ақылы жетпейді. Алма жейсің бе? Алма бар ба, берші. Алма жейсің бе? Ана, мен саға жағып тұрайыншы. Мен сен дағы жеп ал. Жайсың, өзім жеймін оны. Мен жігітімші, мен кетіп қасам арқаман ерчі ұрдайды. Қана, қана, қасы кетіп қалайым ба? Мен сені сүйвейм, мен кеттім. Қорқпа, қорқпа, кетпейм. Көрдің бі? Менің жаным ұрдағанда ше кофе өкетін. Шүлі ме? Шүлі? Менің жігітім лична мағарына ұр жазға мұна. Көрдің бі мен бір жол қарағанда жүрегін езіп ташайым. Өзі сен ше? Сен бір қарағанда адам өліп қалыш керек, өзі ше?